إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا سيد أحمد زين دهلان وعلى من به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وأنه متصف بكمال القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصار والكلام. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di subuh ini kita masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat mengerjakan salat subuh berjamaah, kemudian dilanjutkan lagi dengan pengajian-pengajian ilmu-ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita seberataan mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita masih melanjutkan pembacaan kitab kita yang telah lalu, yaitu masih membahas tentang makna la ilaha illallah. Di antaranya yaitu kewajiban atas kita laki-laki dan perempuan bahwasanya wajib kita meyakinkan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bersifat hayat. Artinya Allah Ta'ala itu hidup. Maka mustahil Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mati. Adapun hidupnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak berawal dan tidak berakhir. Itulah hidupnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun hidupnya makhluk ini, hidup kita nih, ada awalnya di waktu kita lahir, ya Allah. Dan kita ini hidupnya ada akhirnya di waktu kita meninggal dunia kayaknya. Nah, jadi belain sudah tuh. Itu tuh diantaranya. Adapun sesungguhnya hidup Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak seperti hidup kita. Maka sesungguhnya hidup kita itu dengan perantara mengalirnya darah. Nah, jadi kita manusia ini hidupnya dengan melalui perantara darah. Amun Allah Ta'ala bangja melalui perantara darah kah? Nah, adapun hidup Allah Ta'ala itu tidak melalui dengan perantara darah. Sebab orang nang diisi darah itu bilanya baku darahnya matinya. Maka mustahil Allah Ta'ala hidupnya melalui dengan perantara darah. Bah orang nang kana setrum tuh ya kalau bilanya baku matinya, nah berarti Allah Ta'ala bisa mati juga itu menyesidin melalui perantara darah. Maka itu mustahil.
Ya ada kisah kawan bahari, maka berapa hari lagi hendak kawin, sekitarnya 3 harian lagi hendak kawin, dibawanya menyetrum iwak haruan, maka langsung setrumannya tuh nang ke atas listrik minta melihat haruan ganal di setrum. Pada ingat lagi kawin 3 hari lagi kawin. Nah berapa hari itu? Minggu, Senin, Selasa, Kamis. Imbah di setrum tadi meluncat haruannya tadi, maka gonol benar. Melihat meluncat, kada sadar lagi satruman belum lagi dipacu. Setruman listrik langsung bercampur, pas mati di situ sini juga. Nah, itulah orang yang hidupnya melalui perantara darah, bisa baku mati. Ada iwaknya tuh kono bener iwaknya dijulung bubuhannya lawan mamanya, cuma banyak ada lagi aku melihat tuh asa sedih dah, bawah lagi haruannya itu. Jadi mustahil Allah Ta'ala itu hidupnya melalui dengan perantara darah. Kemudian lagi, dan adapun hidupnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak melalui perantara roh. Nah jadi Allah Ta'ala itu hidupnya kada melalui perantara roh. Bapang kayak apa hidupnya Allah aja? Hidupnya Allah Ta'ala itu dengan sifat hayat. Nah sudah jangan dipikirkan lagi tak. Sebab orang yang melalui perantara roh ini itu pun bisa mati juga. Ya nang kayak kita nih kan pakai roh kalau, maka mustahil Allah Ta'ala tadi hidupnya melalui dengan perantara roh. Kemudian di dalam kitab Syekh Abdurrahman Siddiq tertulis bahwasanya ujar datu kita kalampayan satu. Nah ini perlulah jangan guring lah, bilanya guring biar kita kada paham. Jadi ujar datu kalampayan di dalam kitab Syekh Abdurrahman Siddiq tertulis bahwasanya ujar datu kalampayan satu, wajib kita i'tiqadkan, wajib kita meyakinakan bahwasanya roh itu ada sebenarnya dijadikan Allah akan dia, yaitu sesuatu jisim yang halus. Nah jadi wajib kita meyakinakan roh itu adalah makhluk Allah Ta'ala dan ada dijadikan Allah. Dan kita kadang-kadang melihat nang kayak apa roh itu, karena ini suatu jisim nang halus. Sebuting dulu kita ini kada apa-apa bang manu ini, mudahan kita kada terumpat ilmu nang sasat. Ini berbahaya benar ini. Kemudian yang kedua, ujar datu kalampayan nih, telah diadatkan oleh Allah Ta'ala ruh itu apabila ada ia di dalam jasad kita maka hiduplah kita, dan apabila keluar ia daripada jasad kita maka matilah kita. Itu dua sudah tak? Bila ada roh di dalam jasad nih, hidup itu masih kita nih. Bila inya mau keluar, innalillahi hamdu sudah. Dua sudah. Yang ketiga, yakah tetapi Allah Ta'ala juga yang tahu akan hakikat roh itu. Kada ada nang tahunya. Nang kaya apa roh tu je lah, kada ada nang tahunya kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi jangan dipikirkan tuh ya Allah nang kaya apa hakikat roh tu kada kawa. Makanya orang bahari ujar bang lah orang hendak mati tuh dibuat di dalam kaca hendak mengetahui nang kaya apa bentuk roh tu kada kawa. Kacanya yang pecah terhambur nang kaya apa roh tu kada kawa dia. Makanya ujar itu kelampaian kada ada nang tahu hakikat roh itu kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada ada nang tahunya.
Kemudian tarusannya pulang, adapun qaul yang dhaif, yang lemah. Arti yang lemah ini janganlah kita umpat memperpeganginya. Jangan terumpat kita seperti menyatakan roh itu seperti rupa jasad kita. Melengkapilah ia sekalian jasad kita seperti basah kayu dengan kayunya. Nah, ada yang berpendapat roh itu nang kayak bentuknya, awak kita kayak itu juga. Nah, itu jardatu kalampayan, kaulnya lemah, jangan diumpati. Seperti basah kayu dengan kayu. Coba bian kayu tuh nah bian basahi kalau lah. Bian basahi ki bian andak ke lantai. Bian angkat pasti nang kayak itu juga bentuknya. Jujur kada? Pas nang kayak kayu itu juga. Nah, itu kaulnya nang dhaif. Ujar Syekh Abdurrahman Siddiq nih, jangan diperpegangi, artinya lamah pendapatnya nang itu. Kemudian seperti kau yang dhaif lagi yang jangan diikuti, seperti katanya roh itu letaknya di dalam hati. Andaknya roh tuyunya di dalam hati, jangan juga diumpati nang itu. Nah, pindah tegang lah subuh ini kita. Kemudian qaul nang dhaif lagi yang jangan diperpegangi, seperti katanya roh itu letaknya hampir dengan hati. Jangan diumpati juga. Nah, jadi 3 buting tadi jangan kalau kita perpegangi. Kemudian dan wajib pula kita i'tiqadkan, kita wajibkan bahwasanya ruh sekalian Nabi itu baharu sekaliannya dijadikan oleh Allah Ta'ala akan dia. Nah, jadi ruh Nabi sekalian Nabi berataan tuh bang, baharu juga ba'awal dan ba'akhir. Kalau lagi kita di pengajian manakah biar mendengar kita madahkan ruh para nabi itu kodim ya, kada ba'awal kada ba'akhir, maka itu sasat ngarannya. Nah nih kita jadi membacakan nih, nah nih dilewat sini pulang, nah mudah-mudahan mendengar seduniaan. Nah, jadi jangan sampai kita terumpat-umpat nang lain-lain, cukup pinjam pun datu kalampayan ini sudah bahwasanya ruh sekalian Nabi itu baharu juga, ada awalnya ada akhirnya juga. Nah, ini yang penting benar lah terakhirnya. Nah, maka barang siapa beriktikad bahwasanya zat Allah Ta'ala itu gaibnya letaknya ia di dalam nur Muhammad atau di dalam ruh Muhammad, dan ruh Muhammad itu gaibnya letaknya di dalam ruh kita, dan ruh kita gaibnya letaknya di dalam jasad kita, maka jadi satulah ketiganya. Jadi satulah ketiganya itu di dalam jasad kita. Maka orang yang beriktikad yang demikian itu jadi kafir, tiada syak di dalamnya. Nah, ya orang bahiri ilmu sabuku. Jadi Tuhan ya nang ada sembahyangan lagi, puasa ada lagi. Ya kah? Ujar inya apa itu roh. Ujar inya lah nang yang memadahkan nang sasat tadi. Roh Muhammad nang itu jinya andaknya di dalam roh kita. Zat Allah Ta'ala, barang siapa beriktikad bahwasanya zat Allah Ta'ala itu gaibnya di dalam roh Muhammad, zat Tuhan itu nya berandak di dalam roh Muhammad, roh Muhammad itu andaknya di dalam roh kita, roh kita itu nya andaknya di dalam jasad kita, kada jadi Tuhan lah. Iya tuh, kada sembahyangan lagi tuh. Nah, makanya hati-hati juga kita pengajian nang tengah malam harus ada kita diisi dasarnya dulu. Sekira-kira kita kada tak umpat nang sasat ini, maka ujar datu kalampayan orang nang beriktikad nang sabuku nang itu kada sak lagi orang itu kafir sudah. Karena jadi Allah Ta'ala sudah tadi pang tergabung ketiganya. Harap benar jadi Allah Ta'ala. Kemudian maka dari itu menurut ahli hakikat
yang sebenar-benar hidup itu adalah roh. Nah, jadi yang sebenar-benar hidup itu adalah roh. Adapun jasad kita ini hanyalah karongkong, ya bahasa kita. Karongkong. Tetapi di jasad itulah kenyataan roh tadi. Contoh, ini bubuhan ahli hakikat. Nang maangkat barang ini jinya lain tangan. Ini orang ahli hakikat panglah. Nang maangkat tangan ini adalah roh. Kenapa alasannya? Seandainya kada ada roh, kawalah mangkat. Kada kawa kalau maka nampaklah roh ini tadi di dalam keadaan tangan nang mangkat ini tadi. Maka dari itu nang sebenar-benar hidup itu adalah roh kita. Atau yang disebut dengan ya kah? Nah, maka dari itu kita nang di dalam sembahyang tadi itu nang bujur-bujur sembahyang itu nang menghadap kepada Allah tadi adalah ruh. Adapun jasad kita ini hanya kerongkong aja. Sebab kita tadi berdiri, kawalah berdiri, kada seandainya kada berkat ruh tadi kawalah berdiri. Kada kau berdiri. Kawalah kita mengangkat takbir Allahu Akbar seandainya kada berkat roh tadi kada kawa kala membaca Fatihah pulang Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin kawalah kita membaca Fatihah mengkada berkat roh tadi. Maka dari itu nang bujur-bujur menghadap Allah Ta'ala di waktu sembahyang tadi adalah roh atau adalah nur Nabi kita Muhammad SAW. Wah tegang benar kita nih ya kala. Mudahan ya kamu memakai ya kala. Nah itu diantaranya tuh sekilas tentang keadaan roh kita itu tadi. Jam berapa sudah nah? Masa setumat benar ya kala. Nah jadi yang sebenar-benar hidup tadi adalah roh. Adapun jasad ini adalah karungkung. Tetapi roh tadi itu adalah makhluk Allah Ta'ala juga. Satu kita yakinakan roh tadi makhluk Allah Ta'ala juga. Wajib kita meyakinakan ada. Ya kah? Yang kedua diadakan bila ada roh di dalam jasad kita hidup kita. Bila keluar daripada jasad kita mati kita. Kemudian yang ketiga kadang yang tahu hakikat roh itu kecuali Allah. Nah tiga itu cukup ya sudah. Memikirkan yang lain-lain tadi kalau binatang. Tapi ada rekamannya nih kau aja sambil memaham-maham di rumah ya Allah. Kemudian hidup Allah Ta'ala itu tidak mau berubah. Adapun makhluk bisa berubah-ubah. Nah jadi hidup Allah Ta'ala tadi kada mau berubah. Kita nih bisa berubah ya kalau ulun nih asalnya lamak bakurus nah berubah ngarannya kada kayak itu hidup Allah Ta'ala bisa bersugih bisa bermiskin itu berubah juga ngarannya kada kayak itu Allah Ta'ala. Kemudian dan adalah hidup Allah Ta'ala itu tidak memerlukan orang lain. Adapun kita memerlukan orang lain. Nah ini hidup kita nih, hidup Allah Ta'ala itu kada perlu memerlukan orang lain. Mun kita kawalah memerlukan bini, hidup kita memerlukan laki, memerlukan anak, ya kah? Memerlukan makan, nah memerlukan minum. Nah jadi hidup kita ini pasti memerlukan sesuatu. Adapun hidup Allah Ta'ala itu tidak memerlukan sesuatu apapun. Kemudian dan adapun hidup Allah Ta'ala tidak pernah terhubung oleh tiada. Nah jadi hidup Allah Ta'ala tadi kada pernah terhubung oleh tiada. Namun kita bisa aja tuh nang bini mencari abahnya aja. Kada ada menyahut-nyahut, oh abahnya. Kalau menyahut-nyahut jadinya anak hanya ram tadi abah tulak bagawi sudah. Nah bisa hilang ya kalau kita hidup kita ini bisa hilang bisa timbul.
nang laki mintu juga umanya aja. Mana umanya nih? Jarang anak hanyaram dari mama tulak ke pasar. Nah, ya kah? Jadi hidup makhluk itu bisa dihubungi oleh tiada. Hidup Allah Ta'ala kada pernah dihubungi oleh tiada. Makanya pengajian bebinian ya Allah nang subuh amun kayak kita ini kada apa-apa pang parak kayak ini aja. Amun kawan nang subuh tulakan teng itu nah. Bebinian nah nang mendengar di sini kah atau di mana kah? Bagus saya tulak ke pengajian ya kalau cuma ujar abah guru sekumpul aja perhatikan dulu laki biisukan sudah dimasakakan diminum makan anak sudah dimandii ini mengelunyur belum subuh ke majelis sudah laki kada taharungi lagi sekali dibuka tata udung kada ada iwak sanda capal banay ada betulisan pulang muka rais itu kemana kah nasir kuning jangan kasihan laki ya kalau maka orang nangka itu walaupun bagus mendatangi majelis tetap dihukum akan berdosa batisnya tadi karena kada beizin lawan laki nah jadi beizin kena mencari laki mana bangun subuh nang laki hilang kehilangan bini ya kah nah. Kemudian dan adapun hidupnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak seperti hidup kita. Kada sama lawan kita. Dan adapun hidup Allah taala itu tiada melalui perantara napas. Terakhir inilah. Namun kita ini hidupnya melalui perantara napas. Nang menolongi kita bernapas bang Allah juga. Pian nang kayak apa jaharatnya mengaji nang kayak muamar kah kisahnya kan bahari muamar kalau panjang kalau nih kawalah pian bernapas behinak ingkas mana kada kawaju panjang kayak pasti ada akhirnya kayak itu juga kita angkal warakan kita hambusakan kah pasti ada ujungnya maka dari itu nampak dan jelaslah napas kita ini pun juga pertolongan daripada Allah Ta'ala juga. Iya Tuhan. Jadi emunnya Tuhan itulah melalui perantara napas bisa mati tuh. Nah kayak kita juga ya Allah sudah hilang hinak habisan sudah. Ya jakawan dah. Inya aja orang mati itu sebutin benar Kenapa aja nang kawan nang sekong ada cangkal lagi behinak aja nyaman masih hidup bebandir lah minta karena seorang juga kena kada lawas 3 hari mati kan bian ketujuhnya begayanya ketujuh begaya orang lang mati itu kada cangkal behinak benar ya kayak nah ini jenang dapat ulun sampaikan dahulu mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita sebarataan amin ya rabbal alamin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.